Helo pawb ym Patagonia, Cyfarchion o Gymru a Nadolig, llawen iawn i chi gyd. Yn arbennig i Celyn fach, fi'n siŵr bod hi'n excited post. A ni mor falch bod ni wedi gallu mynd rownd Patagonia cyn bod y Covid, bod ni wedi mynd o flaen Gofid. A diolch yn fawr iawn i chi am y croeso ac am y lletygarwch ac am pob cyfarchiad ni wedi cael ers hynny o Patagonia hefyd. Ni'n mwynhau'n fawr iawn gweld y caneuon ar Facebook a phob peth. Diolch yn fawr iawn i chi, Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Feliz Navidad. Mor falch ys ni bod ni wedi gweld chi gyd. A ni'n damon yn cyfarchion meddwl yn ôl fel sy'n yn ddoi hyd yn oed. Diolch yn fawr iawn Ariela am drefnu popeth. Nadolig llawen Ariela a Lucas a pawb yn ymwneud eglwys Bethel. Oedd mor braf cael treulio dydd Gwyl Dewi gyda chi. Cofio sgwrs luned yn gyrru ni o gwmpas Esyllt a pawb yn ymwneud â ysgol Gaiman a Esiw o Capel Garmon yn dwi. Bob amser yn cymysgu Capel Garmon a Gaiman am ryw reswm, ond dyna fo. Cofio hefyd draw yn Trefelyn Margarita Calwen a pawb y teulu Greens, Alejandro ac Erica a pawb yn ysgol y Cwm ac ysgwrs gwion a sfynd yn ei bob man. Diolch gymaint i ti. Cyfarchion i Nia ac i Celyn hefyd. Diolch am yr amser gaws ni ar eilwyd, Gladys a Billy a Glenda, Margarita, Maria a Sylvia. Ac hefyd pawb yn y tŷ gwyn yn Gaiman ei hunain, Ricardo a'r teulu, a pawb yn yr ysgol yn Trelew hefyd. 3 diwrnod llawn magic mewn gwirionedd. Beth i magic mewn Sbaeneg, dwi'n siŵr. Hyd.